Les Muses. Dans la mythologie grecque et romaine, les Muses sont 9 sœurs. Elles sont filles de Zeus et de Mnémosyne, la déesse de la mémoire. Filles du ciel et de la terre, elle aurait inventé les mots et les langues et donné un nom à chaque chose, ce qui rendit possible l'expression et la communication. Muse, mais quel joli mot! La racine grecque mousa se retrouve dans les mots musique, musique, et muséon, musée. Les Muses demeuraient dans les montagnes. Le mont Parnasse, une montagne du centre de la Grèce, consacrée à Apollon et aux 9 Muses. Et le mont Hélicon, la divine montagne, d'où jaillit la source Hippocrène sous un coup de sabot de Pégase. Les Muses présidaient indistinctement à la musique et à la poésie. Elles chantaient et dansaient pendant les fêtes organisées par les dieux et pour les héros. Elles accompagnaient toujours Apollon et protégeaient ainsi les arts et les sciences. Voici les Muses. Calliope signifie « à la belle voix ». Elle est la première de toutes. C'est l'aînée et la plus éminente des Muses. Elle présidait à la poésie épique, c'est-à-dire à l'histoire des héros. C'est aussi la mère d'Orphée et d'Oagre, roi de Thrace. Représentée la tête couronnée de laurier, elle tenait des tablettes et un stylet. Clio veut dire la célèbre, c'est la muse de l'histoire. Elle a inspiré de nombreux poètes et auteurs, dont Homère. Ses attributs sont une couronne de laurier et la trompette de la renommée. Erato, elle, c'est l'aimable, la muse de la poésie lyrique qui traduisait les émotions, les sentiments, les amours et la mort. Elle était souvent vêtue d'une robe très ample, tenant à la main une lyre et un plectre, petit instrument pour pincer les cordes. Euterpe, la bien plaisante, muse de la musique, les statues de l'époque romaine la représentent avec une flûte simple ou double, instrument du culte de Dionysos, dieu du vin, car elle fut primitivement une divinité de la joie et du plaisir. Melpomène, la chanteuse, muse de la tragédie, sans doute à cause de ses rapports, là aussi, avec le dieu Dionysos, qui portait le surnom de Melpoménos. Sa couronne portait des pampres de vigne, elle tenait un masque tragique à la main, et ses pieds étaient chaussés de cothurnes, chaussures montantes à semelles très épaisses, portées par les tragédiens de théâtre. Polymnie, la muse aux chants multiples. Elle représentait la faculté d'apprendre et de se souvenir. Elle devint ainsi la déesse de la mémoire. Sa couronne était faite de perles, elle était toujours dans une attitude pensive et accoudée sur un appui. Terpsichore signifie « dont la danse séduit ». Elle présidait bien sûr à la danse et au chant en chœur. Elle avait un diadème et tenait à la main une lyre en écailles de tortue. Thalie, la florissante, divinité champêtre, elle présidait aux banquets joyeux. Elle devint la muse de la comédie et de la poésie pastorale, car elle savait conter les amours des bergers. Elle était figurée sous les traits d'une jeune fille couronnée de lierre, avec un masque comique et un bâton de berger. Enfin, Uranie, la céleste, la muse de l'astronomie, de l'astrologie et de la géométrie. Vêtue d'azur, couronnée d'étoiles, elle tenait un globe terrestre et un compas. Les muses pouvaient toutefois être très jalouses et penser qu'elles étaient les seules à avoir du talent. Vous le savez peut-être, mais la voix des sirènes était magique. Elle envoûtait ceux qui l'entendaient, et cette voix les retenait loin de chez eux, ce qui arrivait souvent, hélas, aux marins. Les sirènes étaient mi-femmes, mi-oiseaux. Mais les muses, qui ne supportaient pas que les sirènes se prennent pour les meilleures chanteuses de l'univers, décidèrent un jour de les plumer. Peut-être est-ce pour cela que plus tard on les représenta mi-femme, mi-poisson. Une autre fois, elles se disputèrent avec les filles de Pierros, roi des Mancies, qui avait donné à ses 9 filles
les noms des 9 muses. Elles aussi chantaient extrêmement bien et lancèrent un défi aux muses. Un concours de chant eut alors lieu, mais les 9 filles de Pierros le perdirent, et les muses les métamorphosèrent en choucas. Elles n'eurent alors que des chants ingrats et rauques. Vous l'avez compris, le seul souci des muses était le chant, la musique, le théâtre, la danse, l'histoire et l'astronomie. Leur âme était libre de chagrin et elles incarnaient la mélodie divine. Aujourd'hui encore, bienheureux celui qui est aimé des muses, car elles le chériront toujours. Et si par malheur ce bienheureux est atteint d'un très grand chagrin, grâce à leur art, les déesses lui feront vite oublier ses malheurs.